alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onorar samne ekkán Adom sodor ólor, Adom biyari, dalal ólor hóbor loi aiccí, añí onorar bái Iliyas Hanif Nadwi. Aijja yián to ekkán onorar samne Rohingya maa boinaindore gair koumor háwala gorí, kintu kissú thiañ foicá hásil gorí, thiañ hamanor ze dánda banaiyé de sokro asé, tim asé, ér bútottu uggúa bodmacor foriso tuli dóra forer. Onora zanon, Rohingya koum inore zettú farer kintu suñí háibar diyanor moidde táke, gair koum to gair koum, nizor koume noóile nize gore ba ar zonor áta zulum gora, thiañ foicá hári luwa hoó, dhaháti gora hoó, nize zodi sorasori faredde óile bála hotá, no faredde óile oinno honíkkar usila loiyóre endilla zulum in gorí aiyér. Endilla koumor moidde endilla kissú goddar ól táke. To goddar ól inore koumor samne tuli dóron, yián ekkán zimmadari bane. Bangladecót óile endilla kissú estániyo ólor sáhara lo, India wagairar moidde óile hás gorí ehón zeéñtte Haidrabad, Jommu, Dilli wagairar moidde fingerprint sára tái no farer. Endilla kissú ID proof banaiyé de fuain ól 2019-20 or fore lóti bibinno zagar moidde sóri giyói. Ér bútottu bec bák zaiyóre boi táikke de zero point or moidde ba endilla Bangladecor Bárotor ze bordarik elaka ól asé, kintu Kolkatta lóti loi ó saidottu Silet foijjonto Kumillar bordar loiyóre boi táikke. Te ehón ítara bordarottu koumore bálai namor uore koumore faida gorí de dua, koumor juan juan maiyafuain ól biya cádi gorí no fare thiañlla, to ítarare India foóñsai der. Yar fore aró beca beci manúic ól Bangladec duk fadde, ítarare India aní der, kintu mazkáne dóra foille montor ar mobail só ekkuare bon ói zagói, teu dó gaib ói zagói de honó hóbor no tá. Endilla tim ólor bútottu, e tim ólor uggúa hissá hísabe, yíanot uggúa manúicor nam aiccé, ze maincé añár hañsé fatháiye, íbar hañsé yó lagedde ítara sokkor ólor bútottu hotá ín aiccé. Kolkattar moidde asé, e tim íba afosor anbononor duara ítarar bútottu hotá ín neeliyóre aiccé, noóile fua íbar sóbi, fañssó maiyafua Bangladec kempottu aní Kolkattar moidde, Kolkatta Siyalda hoó de zaga yíanor moidde rakí, sair zonore nizor kissú egana guccí óle niyó thiañ foicá diyóre, ar uggúa maiyafua, eskinor moidde maiyafua íbar sóbi dahá zar. Bangladecor honíkka táile maiyafua íbar siníle íbar egana guccíre hóbor diyón. To e maiyafua zibá kétor moidde boi táikke de onorar samne eskinor moidde dahá zar. To maiyafua íbare baire besibólla, gair koum ólore besi kebibólla, Sik ólore ba Hindu ólore besibólla hoiyóre fura plan gorí féille. To 2 din age hotá yián ítarar bútoror manúic ólottu neeli aiccé, afosor no bone de óibo. Oi dalal ólor moidde uggúa fua, zibár nam Muhammad Solim, ze fua íbar sairgán fothó onorar samne raká zar. To ín fua íbar gura halor sóbi, update sóbi no fade óibo. Yar baade arekkán sóbir moidde fua íbare uggúa gasor samne gorí dán kétir face tíyai táikke de endilla dahá zar. Ó yián tokriban 2-1 bosór agor sóbi óit fare. Ín óilde fua íbar asóli sóbi, zibár nam óilde Muhammad Solim, bafor nam Muhammad Husein, maar nam óilde Sabeka Begom. Fua íba Bormar hon farar hoi no fare, kintu Indiyar moidde ehón Kolkatta Siyaldar moidde Santoshpur railway steconor dháke Talbagan gramor moidde táke. To fulic steconor nam óilde Robindronogor, post office Bidyanagar. Óuror bari óilde ze fua íba ze zagattú Kolkatattú biya goijjé asóle, e somosto damic ól zun eçe estániyo biya gorí hoiyóre zaga taga gorí, ítarattú eçe zaiyóre oinno karobar gorattú aró, to añárar zendilla niki Yurop, Amerika zaiyóre dóde Rohingya bebsa félai no fare de beci manúic asé zone, e hísabe ítattú endilla goríbolla cóuk óiye, kiyá Rohingya ólore yiántu añí tíyaiyóre fargarai di faille, ekta óle lode 2-4 házar, yar uottú íte 5-6 házar dóri loibo. Endilla mazkáne waseta giri goríyore, zoriya boniyore, e somosto damica ín gorí, maa boinaindor izzot loiyore kéla. Fua íba Biya goijjé dé Magarhat railway stationor dháke óre bari beli hoór. Fua ibáre zodi onora sinón dé óile, zara Kolkatat táke ba fua ibá Háidrabador moidde sóforibare yar hoyek bosór age accíl en hoór. Zara sóbi diyé, beggúnoré e hotár aros gorá zaibo dé ki, ek to ki maiyafua ibá khet tolat, khetir moidde boi táikke dé juari kheti somboboto. E maiyafua ibáre zodi honikka sinón dé óile, maiyafua ibár egana goccíre hóbor diban, erfor kibábe aiccé saito óiban maiyafua ibá. To aijjó Kolkatar moidde fua ibár átor moidde asé, ítara besibolla hotábattá thík goré, duiye saire besi felibo, endilla hóbor neeli aiccé. Maiyafua ibáre basai faron no faron, Allah ibár sáñte bálai muamala gorouk. To kintu ei dalal namor cóitani inore onora ze zentu faron entu giya goríyore fuain inor nombor loiyore ba thíkana loiyore zodi social mediar moidde am gorí faron, tóile e hotár acá gorá za dé ki, kissúta óile mane indor izzot loiyore kél oinna dami cól asé, ítarar bolbola ki homibo, e acá ye onorar samne tuli dóra giyé. Onora jinis inore becottú bec share goríyore ar zon foijjonto foóñsai diban. Ar Dec Bidec TV re endilla news ól dito saile onora di fariban. Screen or moidde ze uggwá nombor dehá zar, Indiar nombor 009197055928180 r moidde call goríyore ba WhatsApp or maiddome dit fariban. To kintu ar zon perecan óde ba ar zonore attack gorá zade, ar zonor bodnai gorá zade ba ar zonor gibot manúic ibár izzotor mosola no fan. To endilla hono ekkán koumor duk dorodor ba koumolla faida óde endilla hóbor táile onora dit fariban. Incállah, ó somosto hóbor ín beggín di fariban, zin ar zonottú tuli dóitte añçu háfe ín beggín añár hañsé dit fariban. Incállah, tuli dóijjum zodi koi yiánor moidde koumor bálai ódde óile. To acá gorí jinis yiánore bec bec share gorí ar zon foijjonto foóñsai diban. Dec Bidec TV re subscribe goríyore, mane saiyore ar zon foijjonto video inore foóñsaiyore modot goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.